Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pada pagi ini masing-masing kita telah mendapat taufik daripada Allah untuk menambah ilmu lagi, berasaskan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dengan demikian, dengan izin Allah, kita akan terhindar daripada kesesatan dan dosa. Seperti biasa, insya-Allah 45 minit pertama kita akan isi dengan pencerahan satu tajuk, Islam melindungi hak milik dan hak pribadi. Yang kedua, menjawab beberapa soalan para jamaah. Dan yang ketiga, kita akhiri dengan doa, insya-Allah. Tajuk yang akan kita bahas, Ustaz ulang sekali lagi, Islam melindungi hak milik seseorang dan hak pribadi seseorang. Maknanya kita, umat Islam, dilarang mengambil hak orang lain atau mencemar nama baik orang lain. Pembahasan ini berdasarkan ayat 29 hingga 33 dari surat An-Nisa. Untuk menghemat masa, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Pada ayat-ayat terdahulu, pelajaran semalam dan sebelumnya, Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan cara kita bergaul dengan anak yatim. Bila ingin kawin, kita mesti keluarkan mahar atau mas kawin. Begitu juga tentang hukum faraid. Hendaklah dibagi secara adil dan bersedekah atau memberi hadiah kepada ahli waris yang tidak layak menerima harta warisan. Itu pelajaran terdahulu. Pada pelajaran hari ini, Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan pula kaedah secara umum
yaitu dalam kita mengumpul kekayaan. Dalam kita ingin mengumpul kekayaan agar jangan sampai terhindar, agar kita terhindar daripada fitnah harta. Harta termasuk fitnah. Sebagaimana firman Allah pada surat Al-Munafiqun ayat yang ke-9. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu, innama amwalukum wa auladukum fitnah." Sesungguhnya hartamu dan anak-anakmu itu adalah fitnah. Fitnah dengan makna ujian. Oleh sebab itu dalam rangka mengumpul harta, dia ada beberapa ketentuan. Jangan ambil harta orang lain secara batil, cara yang tidak benar. Larangan mengambil harta secara batil tersirat di dalamnya Islam mengakui hak milik seseorang. Itu milik dia. Jangan kita ambil suka-suka hati. Begitu juga apabila dah ada harta, kita wajib mengeluarkan zakat. Sebab ada sejumlah tertentu dalam harta yang kita miliki, itu milik orang lain. Walaupun nampaknya harta itu milik kita, tapi bila kita makan, hukumnya dosa. Walaupun nampaknya harta kita sendiri. Sebab dalam harta kita ada hak orang lain, iaitu golongan 8 asnaf. Fakir ke, miskin ke, fisabilillah ke, ibnu sabil, orang yang berhutang ke, itu asnaf. Itu hak mereka. Bila harta yang kita miliki, kita tak keluarkan bahagian tertentu, lalu kita makan, itu juga makan harta secara batil. Hukumnya dosa. Dan yang ketiga, Islam telah menetapkan kalaupun ingin mengumpul harta, boleh kumpul dengan cara perniagaan. Perniagaan. Nah, itu semua tercantum di dalam ayat yang ke-29 dari surat An-Nisa. Coba perhatikan terjemahannya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradhim minkum wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu saling memakan harta sesamamu dengan jalan yang batil, kecuali dengan jalan perniagaan yang berlaku dengan suka sama suka. Dan janganlah kamu membunuh dirimu. Sesungguhnya Allah Maha Penyayang kepadamu.
Ustaz ulang sekali lagi tafsiran ayat. Yang pertama sekali dari ayat itu dapat disimpulkan larangan Allah supaya orang beriman jangan makan harta orang lain secara batil. Yaitu mengumpul atau menggunakan harta yang tidak syar'iyah, yang tidak sesuai dengan kehendak agama, seperti dengan cara menipu, dengan cara riba, dengan cara judi, dengan cara rasuah dan lain-lain. Kesemuanya itu mengumpul harta secara batil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La'natullahi 'alal rashi wal murtashi wal ra'ish." Allah mengutuk, Allah melaknat orang yang makan rasuah, orang yang memberi rasuah, dan orang tengah sebagai perantaraan. Larangan di atas memberi makna Allah mengakui milik seseorang. Sebabnya milik seseorang kita tidak boleh ambil sesuka hati. Yang kedua, seperti Ustaz sebutkan tadi, dalam harta yang kita miliki ada milik orang lain yang namanya zakat, mesti dikeluarkan. Oleh sebab itu, tidak mengeluarkan zakat berarti kita juga telah makan harta secara batil. Sebab itu milik orang lain. Yang ketiga, pengajarannya Islam membolehkan mengambil milik orang lain dengan cara perniagaan. Harta orang tersebut kita miliki, tapi kita bayar dengan cara membeli. No problem. Itu maknanya perniagaan. Dan perniagaan tersebut mesti atas sebab taradi, saling reda meredai. Dia letak harga RM100 untuk barangan tertentu. Kita ambil barangan, kita bagi dia RM100. Itu perniagaan. Malah Islam sangat galakkan perniagaan sehingga Nabi SAW bersabda dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, "Tis'atu a'syari rizqi fit tijarah." 9/10 daripada pintu rezeki adalah melalui perniagaan. Islam sangat galakkan berniaga. Berniaga beza dengan riba. Meminjamkan seseorang sejumlah uang, minta diganti atau dibayar lebih daripada uang yang mereka terima. Itu riba. Tak sama. Perniagaan dengan riba. Allah berfirman, "Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba." Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memuji pedagang-pedagang yang amanah, jujur. Ini sabda Nabi. Juga riwayat Imam Tirmizi, "At-tajiru saduqul aminul muslim ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada yaumil qiyamah." Peniaga yang benar, jujur, lagi berintegriti akan bersama para nabi, siddiqin, syuhada pada hari kiamat. Hadis riwayat Tirmizi. Pengajaran selanjutnya
Pengajaran yang keempat dari ayat di atas. Perniagaan dibolehkan, yang penting ada sifat taradi, saling reda meridai. Apakah dibayar dengan uang atau barang dengan barang yang disebut dengan sistem barter trade, barang dengan barang dibolehkan. Yang penting reda. Keredaan yang dimaksudkan mesti bebas dari unsur riba. Masing-masing ada hak untuk memilih, setuju membeli, juga setuju menjual. Dan barang tersebut hendaklah barang yang sudah termaklum ciri-cirinya. Itu boleh kita bahas dalam bab fiqh. Ada lagi pengajaran yang dapat diambil dari ayat di atas. Yang kelima, Allah juga melarang membunuh orang lain. Siapa yang berbuat demikian tidak secara hak, maka mereka dihukum dengan hukuman qisas. Membunuh dibolehkan asalkan membunuh dengan hak. Maknanya orang itu telah membunuh orang lain. Cukup saksi. Orang yang membunuh itu hendaklah dibunuh dalam hukum Islam. Sebagaimana Allah juga melarang bunuh diri. Sebab diri ini adalah milik Allah, bukan milik kita. Kita tak boleh buat sesuka hati. Minum racun sesuka hati, campakkan diri dari bangunan tinggi, akhirnya mati, gantung diri. Semuanya itu haram. Sebab diri ini milik Allah. Itu sebabnya bila diri ini ditimpa oleh musibah, kita hanya sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita ini, diri kita ini adalah milik Allah. Inna lillah. Dan kepada Allah kita semua akan kembali. Adapun pengajaran yang terakhir, yang keenam dari ayat di atas. Juga termasuk ke dalam membunuh diri. Apabila kita mencampakkan diri kita ini dalam kebinasaan. Apa dia contohnya, Pak Ustaz? Seseorang yang mengisap dadah, akhirnya memudaratkan dirinya. Seseorang yang mengedarkan dadah, bermakna dia telah membunuh banyak diri-diri yang lain. Mat rempit, lomba haram, membawa kenderaan secara laju, mengatasi batasan yang dibolehkan, sehingga bukan saja membinasakan diri, tapi juga dapat membinasakan orang lain. Semua itu termasuk ke dalam bab telah membunuh diri. Termasuk mandi junub dalam keadaan kita yang sedang sakit. Padahal ada rukhsah. Pengganti junub boleh tayamum. Dan ini berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seseorang yang sakit lalu dia berjunub malamnya.
Paginya dia lebih memilih untuk mandi daripada tayamum. Akhirnya dia mati. Itu juga termasuk ke dalam membunuh diri. Sebab sudah ada rukhsah, kelonggaran. Sama ada pengganti uduk atau pengganti mandi hadas besar boleh tayamum. Dan cara tayamumnya sama. Muka dan tangan. Yang bezanya niat saja. Okey. Itu pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat yang ke-29. Kita teruskan dengan ayat berikut. Wa may yaf'al dzalika 'udwanan wa zulma fasawfa nuslihi nara wa kana dzalika 'ala Allahi yasira. Artinya, barang siapa berbuat demikian dengan melanggar hak dan aniaya secara zalim, maka kami kelak akan memasukkannya ke dalam neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Apa pula pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini? Maknanya, makan harta secara batil, seperti yang kita sebutkan tadi, melalui riba, rashwah, mencuri, dan membunuh diri dengan sengaja. Ancamannya adalah neraka. Sebab itu, kalau tak mau dihumban dalam api neraka, jaga. Dalam perkara ini, jangan makan harta orang secara batil. Apalagi Nabi pernah bersabda, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, neraka tempat yang lebih utama. Malah gara-gara makan yang tidak halal boleh mengakibatkan amal tidak diterima oleh Allah. Doa tidak dikabulkan oleh Allah. Bahaya makan haram. Begitu juga apabila kita membunuh, tempatnya adalah neraka. Selanjutnya firman Allah pada ayat 31. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, di antara dosa-dosa yang dilarang kamu mengerjakannya, niscaya kami hapuskan kesalahan-kesalahanmu. Kami hapuskan dosa-dosamu. Dan kami masukkan kamu ke tempat yang mulia, yakni syurga. Nah, ayat ini pula menjanjikan bila seseorang menjauhi dosa-dosa besar, Allah berjanji akan menghapuskan dosa-dosa kita. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Menjauhi dosa-dosa besar bukan setakat menjauhi zina, judi,
membunuh, yaitu dengan menjauhkan diri daripada larangan-larangan Allah. Menjauhi dosa-dosa besar juga termasuk dalam agama meninggalkan suruhan Allah. Tidak buat suruhan Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Masih banyak persepsi masyarakat kita yang salah. Apa dia, Pak Ustaz? Yang membatasi dosa-dosa besar itu hanya terbatas kepada buat larangan-larangan Allah. Berjudi dilarang. Bila berjudi, dosa besar. Berzina dilarang oleh Allah. Bila berzina, dosa besar. Minum arak dilarang. Bila minum arak, dosa besar. Ustaz ingin tambah, dosa besar bukan hanya itu. Bila Allah SWT wajibkan kita tidak buat, juga dosa besar. Disuruh salat, tidak salat. Disuruh berbuat ihsan pada ibu bapa, lalu durhaka pada ibu bapa. Disuruh berpuasa, tak mau berpuasa tanpa uzur. Disuruh tutup aurat, enggan tutup aurat, malah mendedahkan aurat. Itu juga adalah dosa besar. Disuruh keluarkan zakat bila cukup nisab dan haul, lalu enggan keluarkan zakat, itu juga dosa besar. Jadi sekali lagi, dosa besar bukan terbatas pada hanya langgar larangan Allah, apa yang Allah haramkan, tapi juga adalah dosa besar bila perkara-perkara yang Allah wajibkan tidak kita laksanakan. Malah kata para ulama sebagai tambahan, Ustaz setuju dengan pandangan ini. Apa dia, Pak Ustaz? Tidak buat suruhan Allah, dosa besarnya lebih besar daripada melanggar larangan-larangan Allah. Ustaz ulang. Dosa besar tadi kita dah sebut. Sama ada buat larangan Allah, dosa besar. Juga dosa besar bila tidak buat suruhan Allah. Para ulama menyimpulkan, mana yang lebih besar? Dosa besar itu melanggar larangan Allah seperti berjudi, berzina, minum arak, atau tidak buat suruhan Allah seperti tidak salat, tidak puasa, tidak zakat, tidak tutup aurat, tidak berbuat baik pada ibu bapa. Sama-sama dosa besar. Tapi mana yang lebih besar? Mana yang lebih berbahaya? Yang lebih berbahaya ialah tidak buat suruhan Allah. Apa dalil mereka, Pak Ustaz? Apa hujah mereka? Hujah mereka ialah kisah antara iblis dengan Adam serta Hawa. Dosa iblis karena tidak buat suruhan Allah agar sujud pada Adam. Itu dosa iblis.
Terhadap suruhan dia tidak buat. Dosa Adam dan Hawa, dia langgar larangan Allah. Coba cam baik-baik. Ustaz sengaja sebut perlahan-perlahan. Sebab majoriti yang dengar ini bukan orang muda, tapi orang yang sudah lanjut usia. Bila ditanya mengapa dosa iblis lebih besar daripada dosa Adam, kita tak nafikan mereka sama-sama dosa. Atas sebab itu mereka diusir dari syurga. Tapi dosa iblis lebih besar sebab kepada iblis ada perintah Allah, usjudu li Adam. Sujud kamu kepada Adam. Ternyata iblis tidak laksanakan suruhan Allah. Adam dan Hawa juga telah berbuat dosa. Tapi dosa yang dilakukan oleh Adam dan Hawa melanggar larangan Allah. La taqraba hadhihi syajarah. Jangan kamu hampiri pokok larangan ini. Malah pokok tersebut bukan saja dihampiri, malah dimakan buahnya. Dosa siapa di antara mereka yang lebih besar? Jawabnya, dosa iblis. Mengapa iblis dosanya lebih besar, Pak Ustaz? Karena siapa yang tidak buat suruhan Allah, itu bermakna dia sombong. Dia takabur. Ini terbukti ketika iblis ditanya, "Ma mana'aka an tasjud idza amartuk?" Mengapa kamu tidak sujud ketika aku suruh? Iblis jawab, dalam Quran disebut, "Ana khairum minhu." Aku kan lebih baik dari dia, Adam itu. Kau cipta aku dari api, sedangkan dia dari tanah. Ini jawaban iblis. Sebab orang apabila tidak buat suruhan, biasanya motifnya sombong. Macam sombongnya iblis. Tetapi Adam dan Hawa langgar larangan karena ditipu. Ayatnya ada. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Allah sebut dalam Quran. Setelah iblis dikutuk, dilaknat, dia minta kepada Allah dua perkara. Panjangkan usiaku sampai kiamat. Yang kedua, benarkan aku untuk menggoda Adam dan anak cucunya. Lihat, semakin sombong. Walaupun sudah dilaknat dan dikutuk. Akhirnya dia diizinkan oleh Allah datang pada Adam dan Hawa. Wa qasamahuma. Iblis bersumpah kepada Adam dan Hawa, "Inni lakuma laminan nasihin." Aku diutus oleh Allah jumpa kamu berdua untuk menjadi penasihat, advisor. Adam tak boleh buat apa-apa. Begitu nampak Adam dan Hawa dah mula percaya, aku nasihatkan kamu, kalau ingin hidup kekal dalam syurga, makan buah tersebut. Tapi kan dilarang itu oleh Allah, kata Adam dan Hawa. Apa kata iblis? Betul, dulu aku ni diutus kepadamu untuk jadi penasihat kamu, penasihat pribadi. Makan, kamu akan kekal. Itu sebabnya buah itu dipanggil buah khuldi. Khuldi maknanya kekal dalam syurga. Semua ini adalah tipu. Sampai bersumpah demi Allah,
Aku diutus oleh Allah kepadamu sebagai penasihat. Betul tak Adam dan Hawa maknanya tertipu? Itu sebabnya Adam begitu makan buah larangan, begitu juga Hawa, pakaian syurganya Allah lucut, Allah tanggal. Dalam keadaan malu, mereka ambil daun-daun syurga untuk menutup aurat mereka. Disebut dalam Al-Quran. Langsung mereka mohon. Bukan sombong, tapi tawadhu. Rabbana zalamna anfusana. Wa illam taghfir lana wa tarhamna. Lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Sekiranya Engkau tidak kasihani dan ampuni, sudah tentu kami termasuk orang-orang yang rugi. Lihat, itu Adam dan Hawa. Begitu ditegur, langsung insaf dan tobat, minta ampun pada Allah. Jadi kita katakan iblis dosanya lebih besar dari Adam. Bukan karena kita dengki pada iblis. Bukan karena dia musuh kita. Bukan. Kesimpulan yang dapat kita ambil, tidak buat suruhan, dosanya lebih besar daripada terlanggar larangan. Ustaz tidak katakan melanggar larangan itu tidak dosa. Tetap dosa. Yang kita bincang mana yang lebih besar. Sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu apabila punya anak, tidak terlibat minum arak, tidak terlibat dadah, tidak terlibat pergaulan bebas. Jangan terlalu bangga. Andai kata pada masa yang sama, salat juga tidak, puasa juga tidak, hormat ibu bapa juga tidak, tutup aurat juga tidak. Jangan dianggap tidak salat, tidak tutup aurat, tidak puasa, tidak ihsan pada ibu bapa itu dosa kecil. Itu semua lebih besar. Karena motif orang yang tidak buat suruhan biasanya sombong dan takabur. Atas sebab itulah orang yang tidak salat itu, anak-anak yang tidak salat, ibu bapa yang tidak salat, sangat-sangat besar dosa yang mereka kena tanggung nanti di akhirat. Ibu bapa atau anak-anak yang tidak berbuat baik pada ibu bapa, sebab datangnya dalam bentuk suruhan, lalu meninggi suara, menyakitkan hati orang tua, membentak orang tua. Wallahu akbar. Itu dosa yang sangat besar. Allah Subhanahu wa taala sebut pada ayat berikutnya, wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba' lirrijali nasibum mimma iktasabu walin nisa'i nasibum mimma iktasabn was'alullaha min fadlih innallaha kana bikulli syai'in alima. Janganlah kamu iri hati terhadap apa yang dikurniakan Allah kepada sebahagian kamu lebih daripada sebahagian yang lain. Jangan iri hati. Karena bagi orang laki-laki ada bahagian dari apa yang mereka usahakan. Dan bagi para wanita pun ada bahagian dari apa yang mereka usahakan. Dan mohonlah kepada Allah sebahagian dari kurnia-Nya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Ayat ini melarang kita iri hati. Iri hati dengan makna hasad, dengki. Bila orang lain dapat nikmat. Sama ada nikmat itu mumkinah atau ghairu mumkinah.
Mumkinah maknanya nikmat yang mungkin kita capai, juga tak boleh iri hati terhadap nikmat yang tak mungkin dapat kita capai. Orang yang punya harta yang banyak berkat kerajinannya dalam berusaha. Itu termasuk nikmat yang mungkin. Kalau kita rajin juga barangkali kita dapat harta yang banyak. Cuma kita pemalas. Orang yang rajin belajar, membaca, mendengar ceramah, akhirnya dia banyak ilmu. Itu maknanya nikmat yang boleh diusahakan. Sangat memungkinkan kita juga boleh menjadi orang yang banyak ilmu. Hanya saja kita pemalas. Ikut kuliah online pun malas. Baca buku pun malas. Itu maknanya kita dilarang iri hati terhadap nikmat yang mungkin dicapai dengan usaha. Tak boleh, juga tak boleh hasad dengki terhadap perkara yang tidak mungkin kita usahakan. Laki-laki ada kelebihan daripada wanita dalam beberapa bidang. Bagusnya dapat laki-laki boleh kahwin lebih dari satu, poligami. Kami pula perempuan tak boleh punya suami lebih dari satu. Lalu timbul jealous. Jealous ini adalah terhadap sesuatu yang tak mungkin dicapai. Kita jadi jantina lelaki, perempuan, itu telah ditetapkan oleh Allah, bukan kita punya usaha. Begitu juga suku bangsa. Mengapa saya jadi orang Malaysia? Mengapa saya jadi orang Melayu? Umpamanya orang yang bukan Melayu berkata, "Ya Allah, mengapalah saya ini dilahirkan oleh ibu bapa non-Malay? Kalau Malay kan langsung jadi Islam kalau di Malaysia. Karena ibu bapa bukan Melayu, akhirnya kami ikut agama ibu bapa." Tak boleh jealous. Sebab Islam bukan agama Melayu. Islam adalah agama semua. Jepun ke Korea ke China ke India ke, Islam tidak melihat dari sudut itu. Buktinya orang-orang Cina bila masuk Islam, dia kaji Islam berpandukan Quran dan Sunnah. Walaupun baru 5 tahun mu'allaf, ada yang derajat ilmu mereka lebih banyak daripada orang yang sudah 50 tahun dalam Islam, lahir oleh ibu bapa Islam, tapi hanya Islam nenek moyang, Islam keturunan, tak belajar Quran dan Sunnah. Tak mustahil. Asalnya Chinese ke India ke, Islamnya lebih baik. Jangan kita dengki karena berlainan bangsa dan suku. Sebab itu bukan ukuran penilaian daripada Allah, kecuali takwa. Ingat ayat 13 surat Al-Hujurat. Allah berfirman,
Hei sekalian manusia, aku jadikan kamu dari seorang lelaki dan seorang wanita. Maknanya Adam dan Hawa. Kami jadikan kamu bersuku-suku, berbangsa-bangsa, supaya kamu saling kenal mengenali. Lalu apa kata Allah? Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa. Tak kira dia laki-laki ke perempuan, tak kira dia apa suku, apa bangsa, yang jadi ukuran itu adalah ketakwaan. Itu sebabnya Nabi buat statement. La fadla li arabiyyin 'alal a'jami illa bittaqwa. Tidaklah orang Arab lebih mulia daripada orang yang bukan Arab kecuali dengan takwa. Itu statement Nabi. Hei para habib-habib yang mendakwa keturunan Nabi. Dengar baik-baik, ini hadis Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam hadis sahih, Abu Bakrin sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Abu Bakar itu sayyid, penghulu kita, orang baik. Dan dia telah memerdekakan penghulu kita, yaitu Bilal bin Rabah. Mereka bukan keturunan Nabi pun. Abu Bakar walaupun sama-sama orang Arab, dia tidak ada kaitan dengan keturunan Nabi. Bukan uncle Nabi, bukan adik-beradik Nabi. Dipanggil Sayyid. Lebih-lebih lagi Bilal bin Rabah, orang Afrika, backgroundnya hamba abdi, tak punya rupa, tak punya harta, tetap tinggi. Dapat gelaran Sayyid. Oleh sebab itu, membatasi Sayyid hanya zuriat Sayyidina Ali, mendakwa keturunan Nabi, padahal Nabi tidak punya anak laki-laki sampai dewasa. Kita hormat mereka yang dari golongan habaib, tapi jangan sebar agama sesuka hati. Islam bukan agama milikmu, milik Allah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling banyak hafal Al-Quran, hafal hadis Nabi adalah Abu Hurairah. Abu Hurairah bukan orang Arab. Beliau berasal dari Bukhara, negeri bahagian selatan dari Rusia, bukan Arab. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, kita bukan orang Arab. Jangan merasa rendah hati. Jangan merasa rendah. Sebab penilaian Allah sangat tergantung pada ketakwaan seseorang. Hasad dengki itu dilarang. Cuma ada satu istilah hasad yang positif, yang digalakkan. Cuma dipanggil dengan al-ghibtah. Al-ghibtah ini ingin memiliki sebagaimana orang lain miliki, tapi tidak sama sekali berniat agar nikmat orang itu luput daripadanya. Sebab definisi hasad, tidak senang hati terhadap nikmat yang dimiliki oleh seseorang dan menginginkan agar nikmat itu luput daripadanya. Itu hasad yang paling berbahaya. Itu namanya hasad. Tapi bila kita iri hati, jealous dengan apa yang dimiliki oleh seseorang, tanpa menginginkan agar nikmat tersebut luput dari orang itu,
Cuma kita ingin memiliki macam orang itu miliki. Itu namanya ghibtah. Hasad yang positif. Sebagaimana sabda Nabi, la hasada illa fitnatain. Tidak boleh dengki kecuali dalam dua perkara. Pertama, orang yang banyak harta, lalu dia gunakan harta itu pada jalan Allah. Boleh kita iri. Agar kita juga punya harta, dan kita boleh zakat, boleh naik haji, boleh umrah, boleh menghajikan saudara mara kita yang susah. Yes, iri hati dalam hal itu boleh. Yang kedua, iri hati terhadap orang yang banyak ilmu, lalu dia amalkan ilmunya, lalu disebarkannya ilmu kepada orang ramai. Jealous terhadap itu juga boleh. Itu namanya ghibtah. Nah, ayat yang terakhir, walikullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun walladzina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum innallaha kana ala kulli syai'in syahida. Dengar baik-baik terjemahan harfiah dulu. Bagi tiap-tiap harta peninggalan dari harta yang ditinggalkan ibu bapa dan kaum kerabat, kami jadikan pewaris-pewarisnya, yaitu orang yang layak menerima faraid, harta peninggalan. Dan jika ada orang-orang yang kamu telah bersumpah setia dengan mereka, maka berilah kepada mereka bahagiannya. Sesungguhnya Allah menyaksikan segala sesuatu. Beberapa kesimpulan yang dapat diambil dari ayat tersebut. Semua harta peninggalan yang dipanggil dengan tarikah, harta peninggalan, diberikan kepada semua yang berhak menurut bahagiannya masing-masing. Ini yang disebut dengan pembahagian faraid. Ada yang banyak, ada yang sedikit, sesuai dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Jangan disimpan. Hendaklah dibagi apabila seseorang telah meninggal dunia. Yang kedua, yang dimaksudkan dengan mawali di dalam ayat di atas ialah ahli waris yang asabah dan bukan asabah. Ahli waris ini ada yang layak menerima pembahagian harta pusaka dan ada yang tidak layak. Bagi yang layak, bagilah sesuai dengan peratusnya, persentasinya. Bagi yang terhalang daripada mendapat, umpamanya uncle, auntie terhalang, karena orang yang meninggal itu meninggalkan anak lelaki. Nah, itu jangan sampai dilupakan. Beri juga sedikit hadiah untuk mereka. Apalagi jika mereka itu orang-orang yang miskin. Kita dah jelaskan perkara ini. Menurut pendapat yang terkuat, sumpah setia kawan yang pernah terjadi pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu permulaan Islam, yang mengakibatkan hubungan waris mewarisi antara mereka yang mengadakan sumpah setia. Kemudian hukum ini dimansuhkan oleh Allah. Nah, harta peninggalan itu juga hendaklah diberi kepada orang yang kita telah buat sumpah setia. Maksud bahagian ini, bagus juga para jemaah tahu sejarahnya. Setelah Nabi selamat hijrah dari Mekah ke Madinah, ini namanya muhajirin.
umumnya mereka jadi miskin. Walaupun mereka kaya di Mekah. Mereka punya onta puluhan jumlahnya, punya ladang korma yang sangat luas. Terpaksa ditinggalkan demi menyelamatkan akidah. Sampai di Madinah mereka jadi orang miskin. Sebatang kara. Al-Ansar, orang Madinah, mereka biasanya kaya. Lalu antara Muhajirin dan Ansar dipersaudarakan oleh Nabi. Dipersaudarakan oleh Nabi. Yang disebut dengan muakha. Muakha maknanya dipersaudarakan. Dari kata akhun, ikhwan, muakha. Antara orang Muhajirin dan Ansar. Pada peringkat awal, orang yang dipersaudarakan ini juga layak mendapat harta pusaka. Pada awalnya. Kemudian kelompok ini atau hukum ini yang layak menerima harta warisan mansukh, dibatalkan, cancel. Kecuali berdasarkan nasab saja. Sebagaimana yang telah kita jelaskan tentang hukum faraid. Itu sekedar makluman yang perlu kita tahu. Itu sebabnya dalam menafsirkan Quran, Ustaz dah sebut, menafsirkan Quran tidak mudah. Dia mesti ada ilmu asbabun nuzul, ilmu akidah, ilmu balaghah, ilmu nahwu saraf, grammar bahasa Arab, ilmu syariat, banyak hafal ayat-ayat Quran, banyak hafal hadis Nabi. Tafsir, menafsirkan Quran lebih susah daripada tadabbur. Tadabbur maknanya memahami Quran secara umum untuk dilaksanakan. Cuma tadabbur tak akan kesampaian bila kita tidak belajar tafsir. Bukan menafsir, belajar tafsir. Sebab belajar tafsir adalah jalan untuk menuju kepada matlamat, yaitu tadabbur. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikut ini kita akan sambung dengan menjawab beberapa soalan jamaah secara singkat. Ustaz, terkumpul ada 4 soalan pada pagi ini. Pertama, Pak Ustaz, sekarang kita mula masuk bulan-bulan pilihan raya. PRU. Pilihan raya umum. Kalau orang Indonesia sebut pemilu. Pemilihan umum. Cari pemimpin. Saya, kata penanya, pernah tegur seseorang yang kuat menyebar berita buruk tentang individu tertentu yang masih ragu-ragu tentang sifat buruk tersebut. Dan di dalamnya ada unsur fitnah. Fitnah dengan makna mereka-reka amalan buruk seseorang yang tidak pasti. Lalu saya suruh dia tabayyun. Tabayyun dulu, yaitu mendapat kepastian sifat buruk tersebut yang dia sebar. Tapi dia jawab, Pak Ustaz, sebar aib seseorang hukumnya boleh untuk mengelak orang ramai supaya tidak salah mengundi, memilih pemimpin. Sejauh manakah
kebenaran dakwaan ini, Pak Ustaz. Itu satu. Yang kedua, apakah sikap seorang Muslim jika berhadapan dengan berita-berita yang meragukan? Okey, Ustaz nak jawabkan soalan nomor 2 dulu. Apa dia, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam Quran ada satu surah namanya Suratul Hujurat. Suratul Hujurat ini dipanggil juga dengan Suratul Akhlaq. Surat akhlak, surah budi pekerti. Karena kesemua ayatnya sebanyak 18 ayat, semuanya tentang akhlak. Termasuk ayat yang ke-6 yang Ustaz nak bacakan ini. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Coba dengar baik-baik. Hai orang-orang yang beriman, jika datang kepadamu satu orang yang fasik, membawa suatu berita, maka periksalah dengan teliti berita tersebut, supaya kamu tidak menimbulkan suatu musibah pada suatu kaum tanpa mengetahui keadaan yang sebenarnya, yang menyebabkan kamu menyesal atas perbuatan kamu. Ini salah satu daripada ayat dalam surah Akhlaq, di mana ringkasnya, bila datang kepadamu, hei orang yang beriman, satu orang fasik membawa satu berita. Apa makna fasik? Orang yang banyak buat jahat, orang yang banyak buat maksiat. Bila bawa berita, hati-hati. Jangan langsung diterima. Hendaklah kamu tabayun. Tabayun maknanya pastikan kebenarannya. Sama ada tanya pada orang berkenaan, atau tanya kepada orang-orang lain yang dekat dengannya tentang berita yang kita terima. Ingat ya, dalam ilmu balaghah, naba ini atau khabar ini sudah menjadi fitrahnya, tabiatnya. Al-khabaru yahtamilu sidqu wal kidh. Berita dari seseorang ada dua kemungkinan, mungkin benar, mungkin dusta. Itu dalam ilmu retorika bahasa Arab. Al-khabaru, perkhabaran itu, yahtamilu, ada kebarangkalian. As-sidqu, benar, dan ada juga kebarangkalian atau kemungkinan dusta. Begitu sifat berkhabaran. Lain perkhabaran yang datang daripada Allah, semuanya benar dalam Quran. Zalikal kitabu la raiba fi. Inilah kitab yang tidak ada keraguan padanya. Yang datang dari Nabi mesti benar bila hadis itu sahih. Sebab semua percakapan Nabi adalah wahyu. Tapi dari manusia biasa, apalagi orang tersebut orang yang fasik. Kita hendaklah tabayun, iaitu pastikan. Tak boleh kita langsung bila terima dalam bentuk WhatsApp, kita forward. No. Kita dengar langsung, kita sebarkan berita itu pada orang lain.
Nabi bersabda dalam hadis sahih, siapa yang menceritakan apa saja yang dia dengar, maka orang itu termasuk orang yang berdosa. Rupanya bukan semua yang kita dengar itu kita boleh sebar-sebarkan. Pastikan dulu. Jadi tabayun ini pastikan kebenarannya. Walaupun kita anggap orang itu orang yang baik dan tak bohong. Walau. Sebab bila kita lihat asbabun nuzul ayat ini turun, Nabi suruh sahabatnya untuk menjemput duit zakat dari suatu perkampungan. Lalu begitu dia balik tanpa membawa zakat, dia pula bawa cerita. Oh, orang kampung itu ingin bunuh saya ya Rasulullah, itu sebabnya saya balik. Sampai Rasulullah sangat marah, ingin memerangi orang kampung itu. Untung saja Allah beritahu. Sebenarnya si Fulan itu yang kau utus itu telah berbohong. Sahabat Nabi, orang kepercayaan Nabi untuk menjemput duit zakat, bukan sembarang orang. Oleh sebab itu, kebarangkalian orang yang kita anggap itu bercakap betul, ada kemungkinan juga sengaja mengada-adakan. Itu sebabnya mengapa perlu tabayun. Jadi, untuk menjawab soalan yang pertama, sikap kita orang yang beriman mesti tabayun dahulu sebelum kita terima apa-apa berita. Dan yang kedua, menceritakan aib orang lain adalah boleh untuk mengelakkan orang ramai tidak tersalah dalam mengundi untuk mengangkat suatu pemimpin. Ustaz ingin komen dalam bab ini. Kita dilarang memfitnah, dilarang menceritakan aib orang lain. Yang disebut dengan ghibah. Itu ghibah ini Ustaz jelaskan dulu. Atadru nama ghibah, kata Nabi, tahu tak kamu apa itu mengumpat, menggunjing, menceritakan aib orang lain? Sahabat tak tahu menjawab, langsung Nabi explain. Zikruka akhaka bima yakr. Mengumpat ialah engkau menceritakan keaiban, keburukan saudaramu yang bila dia dengar, dia marah. Lalu sahabat bertanya, macam mana bila yang kita ceritakan itu, keburukan itu memang ada padanya? Nabi jawab, bila kau ceritakan keaiban dia kepada orang lain, yang keaiban itu, keburukan itu memang ada padanya, itu yang namanya mengumpat. Memang ada. Dia pembohong ke? Dia pecah amanah ke? Dia khianat ke? Sifat itu memang ada pada dia. Kau ceritakan pada orang lain. Itu namanya mengumpat. Tapi bila engkau ceritakan pada orang lain tentang keburukannya, keburukan itu tidak ada padanya, itu yang namanya buhtan. Yang bahasa kita namanya fitnah. Mengada-adakan keburukan orang lain. Jadi kedua-duanya dilarang oleh agama. Tapi, kata Imam An-Nawawi, ada 6 tempat kita boleh menceritakan aib orang lain. Satu di antaranya bila hendak menyelamatkan orang ramai. Termasuklah jangan sampai tersalah pilih pemimpin. Tapi dengan syarat.
Apa yang kita ceritakan itu memang benar-benar sifat orang itu orang yang tidak baik. Sebagai seorang perasuah yang sudah ditetapkan, dibuktikan melalui mahkamah secara adil, macam mana nak diangkat sebagai pemimpin? Kalau sudah itu tabiat. Dia zalim umpamanya. Dia pembohong umpamanya. Kalau sudah terbukti kesalahan-kesalahan itu, boleh. Cuma para ulama tidaklah sebut sempena pilihan raya. Ulama membuat contoh. Jika anda tahu satu-satu ajaran itu ajaran yang sesat, umpamanya tarikat sesat, yang mengaku Rasul Melayu, yang mengaku punya kerajaan langit ayah pin, ajaran ini dan itu, ajaran ini dan itu. Ajaran-ajaran selain Ahlus Sunnah wal Jamaah, Khawarij, Syiah, Mu'tazilah, itu semuanya puak-puak yang tak selamat. Bila terbukti, boleh. Sebagaimana kita selalu sebut, jangan cenderung pada pendapat Syiah. Jangan cenderung kepada akidah Khawarij yang suka mengkafir-kafirkan orang. Yes, yang itu boleh demi menyelamatkan orang ramai yang kadang tak belajar apa itu akidah Syiah, apa itu akidah Mu'tazilah, apa itu akidah Khawarij. Yang itu boleh, sebab itu nyata. Kembali kepada persoalan. Boleh menceritakan keaiban seseorang? Bagi pandangan Ustaz, Islam tidak boleh dipisahkan dengan siasat. Siasat itu politik. Cuma politik dalam Islam ini dipanggil dengan siasah syariah, Islamic politik Islam. Mesti ikut lunas-lunas Islam. Di antara lunas-lunas Islam dalam Al-Quran, jangan pilih orang kafir sebagai pemimpin. Apalagi orang-orang kafir itu nyata-nyata bila berkuasa tak suka pada Islam. Jangan pilih. Banyak sungguh dalam Al-Quran. Jangan kamu pilih orang-orang kafir sebagai pemimpinmu. Dalam Quran clear. Sebabnya Ustaz berani mengatakan, Allah SWT sebut, orang kafir memusuhimu yang nampak secara zahir memusuhimu, permusuhan mereka terhadapmu, apa yang terdapat di dalam hati mereka lebih besar daripada apa yang kamu nampak. Itu kita tak tahu dalam hati mereka. Kalau nanti kita memimpin, kita akan cantas perlembagaan. Kita akan jadikan negara ini negara Kristian. Sudah terungkap pun dari beberapa pemimpin mereka. Ustaz tak mau bahas terlalu jauh tentang hal-hal politik. Sebab itu bukan bidang Ustaz. Tapi Ustaz yakin apa yang Ustaz sampaikan, jangan pilih orang kafir sebagai pemimpinmu yang tertinggi. Yang punya policy maker, penentu. Tak boleh. Itu panduan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Begitu jawaban Ustaz terhadap hukum menceritakan aib orang lain. Dosa.
kecuali keaiban itu memang dah nyata-nyata itu dibolehkan demi menyelamatkan orang ramai. Yang kedua, apa hukum makan obat menahan haid, Ustaz, bila kita pergi umrah? Ustaz kira soalan ini Ustaz sudah jawab. Tapi tak mengapa, mungkin yang bertanya yang akan pergi umrah tidak dengar ketika itu, juga untuk mereka yang belum dengar. Hadirin dan hadirat, haid atau darah bulan itu sudah jadi fitrah Allah yang cipta untuk wanita. Di masa itu mereka tidak boleh salat, tidak boleh berpuasa, tidak boleh tawaf. Sebab umrah dan haji ini salah satu rukunnya adalah tawaf, dan tawaf mesti suci dari hadas besar dan hadas kecil. Cuma Ustaz cenderung pendapat dengan pendapat Mufti Arab Saudi. Bila makan pil penahan haid sempena haji atau umrah dibolehkan. Sebab ibadat itu memang susah. Nak pergi ke sana mesti badan sihat, nak pergi ke sana mesti ada duit yang banyak. Dibolehkan. Ikut cara yang betul lah. Yang sepatutnya kita datang haid, ketika itu tidak datang haid. Dengan cara makan atau menelan pil menghalang haid. Boleh. Tapi kata Mufti Arab Saudi, jangan makan pil penahan haid dalam puasa Ramadan. Sebab Allah telah berfirman pada ayat 184 dari surat Al-Baqarah. "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Bila kamu sakit atau kamu musafir, boleh tidak berpuasa, tapi ganti pada hari-hari yang lain. Karena orang yang tidak atau karena orang yang haid tidak boleh berpuasa, dia ingin berpuasa juga. Maknanya mereka sudah ada keuzuran dan tak dosa bila tak berpuasa jika datang haid. Dan tak susah pun. Pada bulan Syawal nanti atau bulan-bulan yang lain, qada'lah puasa yang tak boleh karena haid itu. Dan itu tidak menyusahkan sebagaimana susahnya ketika umrah dan haji. Ringkasnya, atas nasihat dokter, bila kita makan pil itu, masa yang sepatutnya kita datang haid, lalu ketika itu kita tidak datang haid, untuk tujuan haji dan umrah dibolehkan. Begitu juga pandangan Mufti Saudi Arabia. Tapi terhadap orang yang ingin puasa penuh Ramadan, lalu makan pil menahan haid, tak digalakkan. Sebab itu, amalan yang tidak sesusah haji dan umrah. Pak Ustaz, yang ketiga, saya, Pak Ustaz, masuk hospital selama 1 bulan. Saya terpaksa dimasukkan darah dan obat antibiotik melalui drip. Dan drip ini menggunakan jarum yang panjang. Begitu penjelasannya. Dan drip itu tidak boleh ditanggal.
dia perlu diplaster supaya tetap. Nah, pertanyaan saya, selama 1 bulan, kerana drip itu tidak boleh ditanggalkan, karena masukkan pada urat itu dalam, dia supaya tetap digunakan plastik. Setiap saya ambil uduk, pada bahagian itu tuh, saya hanya alirkan air sahaja. Kemudian saya mendapat penjelasan dari seorang ustaz, kononnya wuduknya tidak sah. Salatnya selama 1 bulan itu hendaklah diqada. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, setelah kita faham pertanyaannya, ada bahagian anggota wuduk yang terhalang karena pakai plaster, yang air tak boleh sampai kepada kulit karena ada plaster. Yaitu plastik. Betul ke pandangan Ustaz berkenaan? Okey. Jawabannya begini. La salata man la wudu'a lahu. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak sah salat orang yang tidak beruduk. Beruduk juga tidak sah bila ada bahagian tertentu yang terhalang air sampai. Tapi kita kena ingat, hukum dalam Islam ada namanya hukum asal yang dipanggil azimah, ada namanya hukum rukhsah, hukum keringanan atau kelonggaran. Tak mampu beruduk atas sebab-sebab tertentu, ketiadaan air ke, karena sakit ke, boleh tayamum. Kalau hanya sekedar ada plastik atau plaster yang menghalang, di mana bahagian itu memang tidak boleh dibuka menurut doktor, ini termasuk bab darurat. Bila masuk bab darurat, dia ada satu kaedah ilmu usul, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila sampai ke peringkat darurat atau emergency, sesuatu yang pada asalnya tak boleh, hukumnya jadi boleh. Ustaz buat contoh. Tangan seseorang patah, lalu disimin. Orang tersebut boleh beruduk macam biasa. Yang paling utama, rukun uduk, muka, tangan sampai siku, sapu kepala, basuh kaki, itu yang rukun, wajib dibasuh dan disapu. Taruhlah karena tangannya patah lalu disimin. Kata ulama fiqh, sampai di bahagian tangan yang disimin, kita boleh usap saja. Tak perlu dicurah air, tak perlu. Usap saja, basahkan tangan, diusap. Sama ada di atas simin atau di atas perban, iaitu balutan, atas, bawah, itu sudah dibolehkan. Sebab ini emergency. Balutan tak boleh dibuka, simin tak boleh dibuka. Sama halnya bila drip tersebut yang jarumnya memasuki urat itu panjang,
kesulitan bila dicabut setiap akan dimasukkan darah. Lalu kita usap saja. Apalagi puan tadi tanya dicucuri air. Jangankan dicucuri air, kita basahkan saja. Lalu di atas plastik itu kita usap. Sudah boleh dan sah. Dan sah wuduknya. Bila wuduknya sah, sah salatnya. Bagi udai, tak perlu diqada salat selama sebulan karena beruduk cara demikian. Sudah sah. Barangkali ustaz yang memberi fatwa tidak sah itu barangkali kurang faham makna rukhsah, kelonggaran. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beri kelonggaran. Allah berfirman pada ayat 184 Al-Baqarah, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menginginkan kemudahan bagimu dan Allah tidak ingin menyusahkan kamu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Ittaqullah mastata'tum. At-Taghabun ayat 16. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Demikian penjelasan Ustaz. Yang terakhir, Pak Ustaz. Ustaz sudah buat ke kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 6 dan 7. Kalau tafsir Quran memang sudah ada dah. Sekarang kan kita pakai yang kelima, tafsir Al-Furqan. Ada 6, ada 7. 8, 9 sedang dicetak. Adapun kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, Ustaz baru buat jilid 1, 2, 3, 4, 5. Kalau hari ini kita pakai yang keempat. Baru 3 pelajaran pertama. Yang kelima juga sudah ada. Yang kelima juga sudah ada. Ini dia, yang kelima. Kalau yang keempat itu biru, yang kita sedang pakai. Adapun yang keenam, apalagi yang ketujuh, dia baru dalam bentuk draft. Ustaz sudah tulis, cuma belum lagi Ustaz cetak. Baru dalam bentuk draft. Yang akan dicetak nanti insya-Allah. Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar satu topik bahwa Islam memperakui hak orang lain. Jangan mengambil harta orang lain secara batil. Uraiannya alhamdulillah dapat kami fahami. Oleh sebab itu ya Allah, berilah kami kekuatan untuk terus mendalami ilmu-ilmu Islam, khasnya ilmu tafsir, ilmu al-asma'ul husna, ilmu akidah, ilmu syariat, bagaimana cara beramal sehingga amal kami termasuk amal-amal saleh yang layak mendapat ganjaran di akhirat nanti. Ya Allah, ya Tuhan kami, pagi ini kami baru tahu yang dikatakan dosa besar itu bukan hanya melanggar larangan-larangan-Mu, seperti berjudi, minum arak, berzina, tapi juga adalah termasuk dosa-dosa besar
bila kewajiban yang engkau telah wajibkan kami tidak laksanakan, seperti tidak salat, tidak puasa, tidak zakat, tidak berbuat ihsan pada mak bapa. Malah kami difahamkan dosa tidak buat suruhanmu adalah lebih besar daripada terlanggar laranganmu, berdasarkan kisah antara Adam dan Hawa bersama dengan iblis. Dosa iblis lebih besar sebab iblis tidak buat apa yang engkau suruh, dan motif orang yang tidak buat apa yang disuruh biasanya sombong dan takabur. Berbeza halnya dengan Nabi Adam dan Hawa. Mereka telah ditipu. Mereka terlalu ikut nafsu. Walaupun itu dosa, tapi dosanya tidaklah sebesar dosa tidak buat suruhanmu. Oleh sebab itu kami mohon, ya Allah, berilah kami taufikmu untuk buat apa yang kamu suruh, untuk jauhi apa yang kau larang. Hanya dengan demikian kami layak termasuk ke dalam orang-orang yang bertakwa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.